Atamari e koutou, nau mai hono mai ki te paki, ki tēnei rohari o tapu, ngā mihi teri kiko kiko. Good morning, welcome back to Paki. Today we have the Ransfield whānau have come to pray with us. Kia ora, tēnā tātou. Today we dedicate this rosary to ourselves, to our own personal circumstances, that we may have strength and courage for our whānau at this time of global pandemic. Me inoi tātou. Ki te ingoa te mātua o te Tamaiti o Te Wairua Tapu. Āmine. Haere mai e Te Wairua Tapu, whakakia te ngā kauoa, tāngata whakapono, whakauria I roto I a rātou te kāpuro tō aroha. Tono mai tō wairua, ka hangahotia o mātou ngāka, ka whakahotia te matua te whenua. He tō mātou matua I te aonga ke o tēnei rā, ka whakawhetai mātou ki a koe mō te pōkua pāhure, a mō te rā kua tīmata nei. Ka whakawhetai mātou ki a koe mō ngā āhuatanga katoa o tēnei ao. Mō te whitinga o te rā, mō te pupuhi o te hau, mō te hekenga iho o te ua. Mō te tupu o ngā kai, mō te atahua o ngā puawai. Ka ho mai e koe nei taonga he painga mō te tāngata. Āwhina tia mai rā ki atahuri atu ai o mātou whakaro ki a koe ki te kaihanga o ngā mea katoa. Āmine. E whakapono ana hau ki te atua ki te mātua kaha rawa, kaihanga o te rangi me te whenua. A ki tāna Tamaiti huatahi hoki ki a Hēhu Karaiti tō tātou Ariki. I whakaāhuatia e Te Wairua Tapu. I whānau I te Takakau I a Mēri. I whakamamaetia I ngā rā I a Ponotio Pirato. I rīpekatia I mate tanumia I heke ki te iweri. I ara ake I te hunga mate te toru o ngā rā I kake atu ki te rangi. A e noho ana ki te ringa matau o te Atua Mātua kaha rawa. Ka hoki mai anō ki te whakawā I ngā tāngata ore I ngā tāngata mate. E whakapono ana AHAU ki te Wairua Tapu, ki te hāhi tapu katorika, ki te kotahitanga o te hunga tapu, ki te whakakāhoretanga o ngā hara, ki te aranga ake o te tinana, ki te oranga tonutanga. Āmine. E tō mātou matua I te rangi kia whakatapua tō ingoa, tukoa mai tō rangatiratanga kia whakaritea tō hia I te whenua, pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro ngā rā katoa kia wareware koe I o mātou hara, mātou hoki e wareware ana I te hara o te hungi kino ki a mātou. Au e tukua mātou ki te whakawainga o te rā whakaorangi a mātou I te kino. Āmine. E Mēri manua kapa tahi e inoi ana mātou mō ngā hua whakapono. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a, ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngārai ani, a I taoro tō mātou matinga rawa. Āmine. E Mēri whakaāhuatia harakoretia, e inoi ana mātou mō ngā hua tūmanako. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a, ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngārai ani, a I taoro tō mātou matinga rawa. Āmine. E Mēri hine nui o te ao e inoi ana mātou mō ngā hua aroha. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te Ariki, ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a, ka whakapaingi o ki a Hēhu te o tō kōpū. E ata Mēri te mātua o te atua, inoi koe mō mātou Hēhu ngārai ani, a I taoro tō mātou matinga rawa. Āmine.
Gloria ki te mātua me te Tamaiti me te Wairua Tapu. Me te timatanga no kia pēra, hoki aia nea kia pēra ke ake, ai ngā taumutunga kore āmini. Ko te mihi teri kiko mātahi, the first luminous mystery. Ko te iriiritanga o Hēhu Karaiti ki te awa horano, the baptism of Jesus. Mary, your blessing was apparent as Jesus took his place in life. Be with us as we step alongside Jesus, your Son, in our baptismal commitment to love and to serve. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri kiko mārua, the second luminous mystery. Ko te whakaātutanga o Hēhu i Cana. The wedding at Cana. At the Cana wedding, you showed your great trust in the caring love of Jesus. Bind us more closely to him, that we too might trust his love and his care. E tō mātou matu i te rangi, kia whakatapu ato ingoa tūkua mai tō rangatiratanga, kia whakarite ato hia i te whenua pēnei me te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro ngā rā katoa, kia ware koe i o mātou hara me mātou hoki e ware ana, tāra o te hungi kino kia mātou, au e tukua mātou ki te whakawainga o tira, whakorangi a mātou i te kino āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te Ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huo tō kōpū.
E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō mātou matinga rawa. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō mātou matinga rawa. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane. Amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana I te keratia ka koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a, ka whakapaingia hoki a Hēhu te huoto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane a I taoro tō mātou matinga rawa mine. Gloria ki te mātua me te Tamaiti me te Wairua Tapu, me te timatanga no kia pērā hoki ai ane a kia pērā kia I ngā taumutunga kore āmine. E Hēhu whakakāhuatia o mātou hara whakorangia mātou I te kāpuro o te iwiri, ārehina ngā wairua katoa ki te rangi o te rā ngā wairua e tika ana kia tino atawhaitia. Jesus, I trust in you. Ko te mihiteri kiko mātoru, the third luminous mystery. Ko te pānuitanga o te kingitanga me te karanga kia huri ngā kau. The proclamation of the gospel. Mary, your own missionary zeal gave Jesus his impetus to serve and his pastoral vision. Help us never to doubt the power of the gospel to heal and to save. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri kiko kiko mā whā, the fourth luminous mystery. Ko te whakaāhuatia. Mary, you are the model of trust and boundless hope. When we cannot understand our purpose, help us to listen to Jesus with minds wide open and hearts eager to love. E tō mātou matu I te rangi, kia whakatapu ato ingoa tukua mai tau rangatiratanga, kia whakarite ato hia I te whenua pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro ngā rā katoa, kia ware koe I o mātou hara me mātou hoki. Ware ana I te hara o te hungi kino kia mātou, au e tukua mātou, ki te whakawainga o te rā whakorangia mātou I te kino. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou, Hēhu ngā haraia ni, a I te haoro tō mātou, matinga rawa mine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te oto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou, Hēhu ngā haraia ni, a I te haoro tō mātou, matinga rawa. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te oto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou, Hēhu ngā haraia ni, a I te haoro tō mātou, matinga rawa. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki.
Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. I tauro tō mātou matinga rawa, mine awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. A i taoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. A i taoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. A i tahauro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E ata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. A i taoro tō mātou matinga rawa. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki. Ko koe whakapainga ni ngā wāhine a, ka whakapainga hoki a Hēhu te woto kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngaharai ane. A i taoro tō mātou matinga rawa mine. Kororia ki te mātua me te Tamaiti me te Wairua Tapu. Me te timatanga no kia pēra hoki ai ane. A kia pēra kia i ngā tau mutunga kore a mine. E Hēhu whakakāhoreti o mātou, hara whakaorangia mātou i te kāpuro o te iwiri, arehina ngā wairua katoa ki te rangi o te rā ngā wairua e tika ana kia tino atawhaitia. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri kiko marima the fifth luminous mystery. Ko AHAU te taro ora i heke iho i te rangi, ki te kai tētahi i tēnei taro e ora tonu ia. The Institute of the Eucharist. Mary, you gave your life to the bread of life. The Eucharist is our sharing in your gift. Through this great sacrament, may we become bread for others. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O merciful, O loving, O sweet Virgin Mary. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. Whakakororia te Ariki e koutou e ngā tauiwi. Whakakororia te ia e koutou e ngā hunga katoa. O te mea kua whakakārngia tōna te whaikia tātou. Ai e mau ana te pono o te ariki ake, ake. Gloria ki te matua me te Tamaiti, me te Wairua Tapu. Me te timatanga no kia pera hoki aia nea kia pera ke ake. Ai ngā taumutunga kore. Amen. E o mana mātou ki roto ki taupā e te Atua Mātua, te atua ua koe, whakakino ki o mātou, i noinga i o mātou, ma te engari whakorangia mātou, ake, ngā mea mātuku katoa e te Takakau i whakakororia te ai. Whakapaingia minikiti ingo o te mātua, te Tamaiti o Te Wairua Tapu. Amine.
Well, tēnā rā tātou katoa, thank you for joining us on this 28th Sunday in Ordinary Time. And saying goodbye to us today is the Ransfield whānau who have joined us. Here they are. Wish everybody a wonderful Sunday. Mihi nui nui ki a koutou. Te wā koutou.